Banda, aquí de nuevo viendo lo de la alineación de la puerta. Aunque ya había quedado, noté que aún raspaba, como que no acomodaba bien, y decidí ponerle una arandela aquí entre la bisagra y la base de la puerta, y ya quedó. Ahora sí ya quedó, cheque. Vamos a cerrar la puerta y solita cierra. Lo soltamos y cierra perfecto. Así que pues ya saben, ponerle una arandela enfrente o una atrás de la bisagra es la solución para alinear la puerta. Ya quedó perfecto. Nos vemos, banda.